Thig a-steach, a Chaluim. Tha mi glè dhuilich ruighinn oirbh aig an àm a tha seo. Ciamar a tha Seocan? Uill, chan eil ach truagh, cridhe briste. Seall dè chuir mise an seo. A Sheocain, trobhad, tha Calum an seo le litir. Tha an cogadh aig ìre chunnartach. Tha againn ri dhol gu Fort George a-màireach. Cha ghabh sin a bhith, a Sheocain. 'S cinnteach nach fheum thu sin a dhèanamh agus do bhean dìreach air tìodhlacadh. A Sheocain, bidh a' chlann ceart gu leòr, bidh an taigh ceart gu leòr. Tha e doirbh ach feumaidh e a bhith air a dhèanamh. Ma tha againn ri falbh, feumaidh tu sin a dhèanamh. Tha d' athair ceart. Tha gu leòr ann an seo ceart tro na coinne. Tha mi duilich. Agus Maighstir MacLennan. Aye. Greannmhor, greannmhor, greannmhor. Cuimhne agaibh mar a bha e a' leum air na bùird? 'S a' gabhail grèim air do chluas. Cha bheil sibh gam aithneachadh idir. Prìs nach mac a dh'Eòghainn. 6, 5, 9, 8, 3. Bha mi anns a' chlas agaibh. Bha mi modhail. Cha robh mi idir mar Lucy 's Katie. Cuimhnich cho crosta 's a bha iad. 'S iad a-nis an CID. 'S e a h-uile càil a dh'ionnsaich mise aig Maighstir MacLennan a landaig sa phrìosan mi. Leum air bòrd-sgoile, slaodadh cluasan, seall orm an-diugh. Siuthad, a Mhàiri, innis dhòmhsa a h-uile sìon de na regular verb.